Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta. Surhini ra kethom surhini ra pho lapen surhini ra krehini aningkan karbi pen kuki di masa reng mapen ron ki dohut apran kedam nang akarbi nokbe po nokbe piet mapan panongsi KAC pen ahema sora tumapan akera pipon lapen non kidoji APSC CCE menasat langalong kitok don jia tumapan financial assistant mati akerap KAC pen kipipon labang soalong KAC pen kacerap don KSU atum pini tim karbi anglong jabang Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singbe EMMAC atompen bangso rononokbi atomapan lak pho tangka bang thongke pratrok atomapan KAC CEM ari dengpen piponlo aphitu non kidoji APSC CCE asat langanong karbio sumarmati STH atomapan tame kidam ke bang hai hui aphan pora KAC pen akera pipon lapen non het jong karbi atum prekja medical college along admission mati men kache thabdon long kado kawe atomapan tame KAC CEM relief fund pen suri phokep tame akera piponji puta KAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Atai kawi pin pen, hempre kamen pen, laso pil pen kaci unang ngabang buang piat ngophan, mati, akape pen, laso pil pen kaci unang abang buang pi. Atumapan karbi pen di masa waktu perang tu macam orang join pen penam abang buang piatung laso pil pen ci unang karbi pen kuki laso macam orang join waktu perang tu penam itu baik kalau join pen itu baik tu laso pil pen damnang ko lapen ke Rahul Sinar pen cenglok Charji mano, ada yang kami pinter, bang pikir isi abang buat biar korban, okun pranatung, armud si laso pilih dan damnan kau, lahaya family itu korban, ni tu laso karbiran kalau mas konsil pen lak popo PC bang bom lo, non bang thokera na ke pini bangke laso family tuman pini lak pho tangka pinna tumhana fiko la penan part dolan ke doan ta menil tu unan ke kape prabye bhag ni dabe kai ke ma joint secretary Michael timu bhan kai ke ta puawo pe prabna ko lasi lasong sine tum ron pon bom ji ke doan ta me hempre gamen ten chenglok Lakhain korapod nilip constituency ke parlo tara ajilong thang ni phai cricket thomani ASDC kang dangamai ingnipon labang so mai long ASDC ke klembarim asong japo XEM sinot gro phangcho asangho sarsudil tokbi welsing gro lapen idison tiso tumpen inglonga lok pupe pin pen alang litum wang pen rongarat lapen rong krihini rongasar lapen SGB atumpen pen chingki chethan pon lapen la so mai long tarapung ararapan kachi chakpon ke dolamara pen tarapung adakalong kisang hem kaselampon jiaphan chichakpon lasi laso kachi chakpon apothak pinangan aradatum aningarong chipipon lasi non kilik aprang laso nang kerapot alang liatum aphan kilik ahot chirap chitodun vek jipusi ningjepon tarapung penjoy sing teron Karbi Anglong News punga patar punga police center do dak long police center hini pen suri 1500 farokre phone voters do asi population lang dam de dak suri plipa population do stame pini theklong bangke Karbi Anglong sarkar chari tu pini Congress non pini BJP non kan kep lo Congress to cari pik lo ta tarapung ha war fan ko pini rat tung dak suri population do na pen dak ha war tu population tar hini do mata pen pini ani development ke klem ke dam ke pini thekong le pin la la bangke ni tham theklong la pen dak rat no masi akipi las Ili to makache song ASDC itu akache song ke pang tang ye phasini like ke ban nili MDC thulong lang ba MDC thuji sipa hai pen CMEM sipa manji po phaneli like bang kali sitama ASDC asong puthot ke pang tang thuji buke matha pen si nili dan inglong arlo ang bong sitame radalong aku nang cheklang thu ta sithi hek pen nili lam thela
Lakha kritrok si so chengthen ta constituency ke parlopon rong mawi bibia kro rong LP school along si nador lang so baptist church amonduli pen cepatir pipon. Lasi la so mai pi along akaprek amonduli pen ta nang citong dunji. Labang so mai pi cepahem pu ponsi ni hang duar bagori baptist church fellowship atum pen bang so mai pi ani ki hot pon lo laki. Inquara trok sian. Lasi labang so arni alira cham nang ki pi dunji aphan nador lang so amonduli pen kachoningri padopon. Rong mawi pen Jonas Sintiso Karbiang Long News. Si pini nilitum dak bibia kroro nadolang so bakita sumuli kena prangsi ke nang litum Karbiang Long News pasatan gewang pen prangsi akiru pipar biglo si pini nilitum dak ongtung nilitum don pikera ko korte atau an nilitum pet dak lempon asai lahla don gewang ji taring kora ko lapen taring kora si thang tiklo nilitum dak longria me ningkan sekpen me pido bangso me pi along hitum kiklem ponjia phan lapen la so melong misen pen ki pachun ponjia phan sinitum pini chingrum pet pen la so sayang deng nitum klempon bomlo sinon ketang lapu galila sinitum non dak ason ladak henteng song tamel ason si klempon lo lapen non kiklem dia sai dola sinon nilitum chingrum pet pen nitum la so sayang deng klempon bomla. अच्छा अंते लादाक की बपतिस्म मा Oh ladak bang kini tum Baptist Church lo Baptist NKBA ahin jansi ni kempon मंदिर dak ladak tong itu dan nilitum kadowe nitum la so along rialong ket monduli pokep ando simula tarik inkora polute monduli tin pen tame dak nitum long hanglipo taring kora pol pen taring kora sian bangke ipajut pol nang li pini som dak ladak nang tong dia monduli tong pa nang li som dak mana ka chini dia som doma sia hok lo kipachini ji mate kachuning ri ji alam lahan lo sialang litum amonduli tin la NDBCF aru kidu monduli pokep amonduli tin atum pastor la pendikon bodum han kachuning ri ke lahan lo nang litum misen pen bangso hobhalo na chitong dun peje phansi nilitum na dorang so monduli ahin pen lang tum phanchuning ri kon lo अच्छा मंदुली फोकेप an mandak tong igi oh monduli pokep